mae pennaeth yr ysgol Mrs Jane Wyn gyda fi fan hyn nawr yn barod i ateb cwpl o gwestiynau am y diwrnod. Yn gyntaf felly, pa weithgareddau ydych fel ysgol wedi cynnal heddiw i ddynodi diwrnod Wcráin? Felly mwyn cefnogi ymdrech dyngarol y groes goch i helpu pobl o'r Wcráin, mae'r ysgol wedi cynnig gwahanol weithgareddau heddi ar gyfer y disgyblion, a mae'r disgyblion a staff yr ysgol wedi bod yn gwisgo dillad lliw glas a melyn, wrth reswm dyna lliwiau y faner yr Wcráin, ac hefyd cynhaliwyd stonding ac henne yn ystod yr amser egwyl bore yma hefyd. Felly mae nifer o'r disgyblion a'r staff wedi bod yn hapus i godi arian heddi drwy wneud y gweithgareddau yma. Gwych, diolch. I ba elusen mae'r arian yma yn mynd tuag ato de? Mae elusen y groes goch, fel i ni'n ymwybodol, yn gwneud gwaith arbennig o dda dros y byd i gyd pan angen y cefnogaeth dyngarol ar gyfer y gwahanol wledydd. Felly trwy llawn nhw wedyn ni fe fydd y cymorth yma yn cyrraedd yr Wcráin. Gwych. Beth yw pwysigrwydd y diwrnod yma i'r ysgol? Roedd nifer o ddisgyblion a'r theuluoedd wedi cysylltu gyda'r ysgol wythnos diwetha yn holi sut yr oedd disgyblion a staff Bro Pedr yn mynd i gefnogi pobl yr Wcráin yn sgil yr effaith anfer sydd wedi bod ar eu bywydau nhw yn ystod y cyfnod diwetha yma. Wrth gwrs mae dynnu rhai disgyblion yn yr ysgol sydd yn perthyn i bobl sydd yn byw yn yr Wcráin, ac felly fel ysgol o'n i'n teimlo ran meithrin dinasyddion y gwyddorol yn ysgol Bro Pedr bod yn bwysig iawn bod ni yn dangos ein cefnogaeth ni i bobl sydd yn dioddef, a hynny yw dim byd i wneud gyda'i sefyllfa nhw o ddydd i ddydd yn dyfe, ond bod eu bywydau nhw nawr wedi cael eu drawsnewid. Yn wir, a'r cwestiwn tyngedfennol felly, faint o arian mae'r ysgol wedi llwyddo i godi tuag at y groes goch yn ystod y dydd? Ond mae rhaid dweud i ni'n falch iawn ein bod ni wedi llwyddo i godi 1,875 o bynnoedd hyd yma ar gyfer yr achos yma, ac efallai wir ifan bydd mwy o arian yn dod nawr dros y diwrnodau nesaf, ond dwi yn teimlo bod hynny'n swm anrydeddus iawn a gobeithio y bydd yr arian hynny o gymorth. Gwych, fi'n siŵr bydd yr arian o gymorth i bobl Wcráin, a diolch am eich amser chi i ateb cwpl o gwestiynau fyna nawr. Diolch.